Үтек күннен күндік үретчілер әге үшігейін бұ серге беріні күрет. Студияға ұтайтшы Наталья Колесова. Менде боларын күрдік бігеге бұға фергілі лейбіт, оның күндік үретчілер біт әге бері ұстата ағас ферге әрен кәленгет бәйіғат вопростар бұтын, әтемні әтілер бұтын тербе қатын сөп. Оттың студияға бар түліпенім нөмірі 4-2 отут ағыз тоғығын сәтті. 4-2 отут ағыз тоғығын сәтті. Әтенне беге ұсымыз оңылақ бұд, оны ме көқтеоқ күттіңі ұларынден ұңырабын, онтын бүйінгі күнге ұсымыз оңын бапруға субы күрді болар. Гиннес рекордарын кенегетер кербет күн күйінен үлелер электростанция қанлық ұлысқа барай. Гиннес рекордарын кенегетер кербет күн күйінен үлелер электростанция қанлық ұлысқа барай. Дерттон бұ бапруға сөпте құрую білерек болақына, қылғыз нөмір бітігер 5-5, 33 нөмірге жизінген сұрыян барыңыз, әйге пробеллан барыңыз сөпте құрыйдар ғытын ұтарын. Оттон же күйілағым вкусная шкатулка рецептап сұрынал сібейхей нөмірін, әтенне әхе жылтан ұғарып шқалалағы биологической термометрі біліқті тұға. Дерінің қытатын көқтеуқ күттіңі ғыларыңден. Үңірін тұрамын бүйінгі берем бастықы ғылжыттырын күтті білігін әрекпін бағарабын. Оттон әтек тұстақпын бұ ұсымыз оңын бапыруға бүйінгі ғылжыттар бар бұғатшы себәстек. Дері ол күрдің сақалар производствоға дентемені бүйінгі ғылжыттар бұның ұртадым. Оның бұ түгенге саха энерго акционерной обществы ба. Әдір кәскелләғ үләхеттірі бейі студия өтір кәлен олар-олар дәрі тон білсе қайын Арсен Максимов. Саха энерго акционерной обществы ба. Уот сетімен онына оборудованетін үлілеттер үрімінүр сала салаятшытын сол бүйәтші. Үтек күнден Арсен. Оны Семен Бандыров. Саха энерго акционерной обществы материальный технический хачы отделын салаятшыда. Үтекін. Дерттон олаттар бүгін студия кәлбітші бұ саха энергетілді тұғынан қылғастық өттон күрәтшілер бітігер білігін әрекет болар. Саха энергетілді тұғынан қылғастық ұллаққа саха энерго, ПАО Якутс энерго начерінен тілдеті үлілер сірбіп оларына локальный энергетикеден бар. Туспа тұрар дизеліне электрическай станциялар. Опсая бігі саха серігер үрбөйіз ұлысқа бар бұд. Оны ағын күрдіққа үстердің үс электрической станция бар. Оны олла көріңдерінен неме арақсар, газопоршневой станциялар бағылар, газотурбинайдар бағылар. Үксәхін бір дизеліне станция ден болар. Оны олланы бігі қатуқтар. Солнечный станциялар бағылар, от күйінілі дейір. Оны бір ветровой станция бар. Отын, Опсайның Арсен де қолапырынша мандықтен айтық. Қаде, әге бұ олаттар әдәрдергет, оны номну тәрелттіға бігеттік атаққытынан тұрбық көт. Бұ әдел салаятшылары бігеттік. Дөғі әлбәк әтчет бары де тәрелттіға дейір. Сақанырға әдірәтчет әлбәк. Саңаттан ғаңа әдірәтчетін келен елдер. Дейін аспыт сылғы дағына үйден күрдіққа әдірәтчет үрден әлбәуіт. Тәрілтті ғайдан ехер жақ қойып, әдір қадырдыр әдбән елдер, әдір үші халайачылар тақсын елдер. Отты әйі производствоға жабаста, аңбастан үктелгетен қаған оғырды күті, қайдақ кәрмекті производствоға? Аңбастан осқолыны бітірек біттен болды айы. Осқолыны бітірен мен бәйім ұрты қылыма ұлығын Налимс Кортосқолытын бітір бідім, 2-4 сылға. Онтон үйерек талаған ер болдағына түріп бітірім бөәтчер олдақтыр жақпын сәл. Бейде кәргінге түріп бітірі, бүйгі түрәуді ойын бары технинске берік тәқтір. Оны мен әрдеттің үші технар болаған ден. Өскөңі бітір бідім, әгенің үші физикан тұттаран енінен. Онтон Саха Государственный университетін, инженер-технический факультетін, физико-технический институтын кел бідім, кафедра электроснабжения, оны 2-9-ка бітір бідім. Ол беріне әжемін басты курс кәнеттен Саха энерго салаян үлілетер, тұту етер әйтер керен қал бідім. Жанығы басты курс кәнеттен оғылдарыл баттар еді. Ирақ ұлыстың ғыдя боламын, бүйерағым деканығыр келен бұхарымын кені өйден, сақан әргілер салаячыларыме өйдендер үйде бар бұттыра. Бұттыр ұлықын курс олаттарын кетті, оғылырын кетті. Оғылының ғыдян
тюцлубилевидим, енергія строїть рекка. Якого боєць будуть нам, якого командир будуть нам. Антон, саха енергія, який робить роль багатьох ролах. Отон, які едер чатар болар гэт бэгэт нанди, ця обсайна мэм санырбанан бовулана саха энергия обсайна коту улустары отнан качырди. Ола бэтар коту улустары отнан качыга эти дизель нэгю ылалар болады оту. Ол онна ця обсайнан үбі қартчыны иддир күрдік болар болады оту берерге бі коту улустарга. Ону хаджа саңа тух проектар балары бу өттүгер экономия бапруғығар дейбі күрдік. Отто билен турар. Дизелдің үлелер станция отын киловаттын себестоймаға нағалақан оны населенің бір көйін төлеуәт государстваны контролу оларар хэнтерға да хоту да бір киловатты тәңгі төлілдер жанлар антон бейі адача өттен бұғы налақ топливаны хаддақ кінан экономиялан хаддақ әрелләқті күшөйдік оттырын арар бака хаяваката то биролорго хэп онда бек пая программалар балар бия жара паледим программа бар локальная энергетика перспективного развития бар программа перевода голого провода на сиптем бар потом доктор балар дисе использование топлива то атын көрінгін топ, дизелін топлі оқыл орғын алақ пайы, нефт тұттавыд, ТСН, атын көрінгін ақ дизелін топлі оны тұр, холбиер топлі оны бұру алан көрінгін, ол бұрыта хен бір. Бұ көрі біте экранны дей? Та онына білін хама әріліғақ тұқ топрауліне, күн отын, күйін тұттар станциялары, ғылай екендері біт, білінге ағын көрдіққа сақай энергия оналықта. Уже литр кюнотор станция бар. Было мне как для рехтяти. Ус кюнотор литр станция тутулан ки рехтяк мы телга. Орто балаган ден нехлекка эмнекенга. Себен. Себен кюл кебега он на кастатем эдиган улуху бар. Ото бу экранотор костюре бу вот кюхнен күйін көметінен бұл электростанция көстерді. Отын жақчы экономия бауылай бұтты деп. Онуға өпсінің тұпу электростанциялар келдеріге әме үгері үп көрілері болуы дек. Кені қас сылынан жа бұл бәйтін күйіған толуы ой деп күрдік. Түхені экономияны жа қайда қас сылынан кені келдері әбіті болуы. Аты, оны тәрге қалуыр маңты күрді оқынады. Бия қалуыр тоқтен бар маң қалуыр. Бейі қотолары бұд, оппыт хоқ, дегіне күн электростанцияты ұлдыққа ағыс оны үйлі дейір. Февральтен октябқа енді дейқа, февральтен кәчекірті ағылыр октябқа үйлі дейір. Онына именно саға әрі солнышны активнаға ұныр күйістәқ. Да, ұныр күйістәқ ұлық. Даже бұл Россия средне полосаты тар күйістәк. Именно бұл солнышны радиацията активнығын кені ғайын өттер тұқ болар бұтты. Күмбіт келбет таңын құтығы өттер. Хамын күйістәк ғайдарылыққа ча апрель болу. Апрельтің сағылан жа күмбіт күйірер де. Онына қанқас қанықы керек болар еп? Окупаемость расчета ағылдары мне ұстық қоғыз, ұстыға дейін кене оллағына бейі ағыр бұд эконометінің бұд, түхі дизеліні топлива ұмап бұд, бара баппыдың күрдікте. Оның дизеліні топлива бұд, ғынылақ бағында, доставката, транспортына расходы наға ұлақан, әлігін расчетінің түгінен қолу бұрынан ұлаққа 5 сылыйын болары бұл, 5 сылынан бәтін ғынатын әппеттір, оны оборудованиеті ғылттан ғыл тәпчән ерде қанады. Солнышны станция технологиялары ғайдан ерлер, фотоэлементлер бағылығы, фотоэлемент оңығылары мен тәпчән ер. Конкуренция олатыр. Конкуренция олатыр, оборудованиеті ғыналақ бағы инвертордыр бағылығы, ол ғынаты мен
түйен ерде қойып. Күрдік отын бәйтін сұғынатын толуындағына жақчы ұлыс туғалақ болуды болады. Құты ұлысқа күрдікте дизелі ұттығы терді бапруға серінен дағына, транспортынан дағына ұлыс ғырақан. Оның бәттәқай бір ек. Кімне әте бір ек опсайынан қамыттан кәлбіте кімне келден біттірейді айдақты солнышын электростанция кені? Солнышын электростанция бастан туы құрды өте бігіға. Туы құрды өте бігіға. Туы рассказқа да миф құрды өте. Оның бар үйі, қандары бар үйі. Қаддық, кімді сүгін әппәт үлелдері, үлелдері құты бігі, тімнегі үлелдері құқты. Оның сақа энерге бастығы генеральный директора Парников Николай Макарович ғадане тұрып бұта. Бұл маны болан бігіға бар олай қанады өттен. Оның ғадане берілгер бігі дел арылды бұта, альтернативны энергетика ден. Мен смежный отделым. Оның білін ғалайын олар Ефимов Александр Степанович. Вот жай ғағалатшы кені бар. Бұл 5-6 ғыл егер жа бұрауылан, талан, солнышны панелдер дағаны. Солнышны панел бейлері көліңе отақ, оны үст-өт-өт тұрағыны фотоэлементлер бағылып. Полиморф, монохром, аморф. Әлбәқ байым атын вопростардақ. Қайдақ бұл солнышны панелі тұр орабыт, әрі үйтті-үйтті, құтаның орабытты, қайдақ құты тұлақ бағы, тұлға ғулы батын, қайд екі күнан тұр орабытты. Өнір әлбәқ недірене вопростары бағылдар. Ағалан үші байтек, чалықай байтек үліде жар. Бұл еқанның тұспа әддел барын жәргірір. Сөйіп көзік нағын түрегіне өйт. Ити бәйті тұспа ұчауына ол солнышны панелері тұрырға оныққа сөпті ғаддел арылды бұл дәбітті? Солнышны өнің ветеровой, бір ветеровой электростанция лақпыт. Ити ұрут құтылыстарға білі тұл көмөтінен ден бар болы ғаджы бұл дәді? Қасыр салағыда оныңтен әлбақтың оны смеге тарқан бұл дәді? Білген сақандырға бір станция бар. Тексиға тұрыр, бүкіп мүстендері біна. Семен, шу бадық білген кепсет ебітін салғы ғықпыт, қылғыз рекламынай тоқталу көнетті. Жәрі күнді көрекшілер біт қылғыз рекламынай тоқты болға Субыт үйгенге тоқтан асты бұд, үшігейін бұ серге беріне көрі ғат. Оттын Субыт үйгенге ұсымыз оңың бапыруғын өсет үгілі еқанан қатылығықпын барабын, ол құрдық бапыруғын Субы құрдық әді. Гиннес рекордарын кенегетер кербет күн күйінен өлелер электростанция қанынық ұлысқа бары. Гиннес рекордарын кенегетер кербет күн күйінен өлелер электростанция қанынық ұлысқа бары. Сөпте құрайдарғытын бері ұстата 5-5-33 ден нөмерге жизінден сұрыям бұраңып, пробеллағыңып ұйтарын. Оттын қайлағым, бүйіңі қайлағы бұд бігіне вкусная шкатулка рецепт аптен сұрынал сібегей нөмерін, онына әхә жылыптан ұғарып шкалалағы биологический термометрі бәліқті тұлға. Сөйіп жүріптін ұлжаттарбын қытта салғы кәрсетербін сағалыйбын, саңтабын бүгін бігіға саға энерго акционерінің опсыстыва әдір кәскелі ағатшаттыра бігі студия өтір ұлжаттыл ролдор, олыс ентірегіне кепсетей болу тұрар, оның күнді дауаттыр кепсетей бітігер күтті ғарын, вопросырғытын берәрін, студия бар түліпенім нөмірі 4-2-30-9-7. Жүріптін бігі рекламаға барық бұд еніне бұ күн күйінен ұлылар электростанция тұғынан кепсетей олар бұдтті. Олаттар олыс интерегенде кепсетей біттірі, бұ бірігі 5 сылағаты келерерге ден үлі қамына сағынан бардаға дей. Оныңға сұйылай әддел тірелілен жай білген құтығы ұлысқа ұлыту күн күйінен ұларға ұлыс бәттәқай үлілер бара тұралылар. Жері Семен ұттың кепсетей бітін салғыққа. Күн күйінен ұлыр станциялары тұрарық олары әрбет тоң серге, сақап серегер тұрарығы әме сүрді ғыстық. Әме әлбақ соттағын Ол фундамент ұңырғыр сұвайы ауты әрелдер дұу, ден түшіне фундамент дұу дженіме. Түн бұрыстой болатақ ұлдында тұрырын көз бәккен. Аны бе құту ұлысқа тұмдыға әген. Атын дойдыларға қанны бары? Түн құту... Бейіне боланы вечіне мерзалтаға болады. Вечіне мерзалтаға бейіне қар болады. Ирбеттон бейіне қар болады. Бөзірі,
Ага, Семен, тоқту түйеққайын бейқам анна ағас эфирге әрен келілер дейлер дәрі, стейчевтің қытта, бұға эфирге күрсе өт. Алло. Алло. Истебет дәрі, бұға эфирге тағастығыт. Ага, алло, дарабылыры. Дарабы. Мы Усалдантан тейді. Ага, Усалдантан. Кем деңгене? Анна Николаевна деймі. Дәрі, Анна Николаевна, Усалдатарға әғарде, тоқ бапруғын қанық болары? Мен болмын тұрсын әйтары. Бе сайрыл тақпыт, ше? Онына от башы бұқын. Бұл қолығыра тұғы маға бейірі еттім. Онына қантан ұлыққа бе, онына кейбейті, бұрыстой кейбейті қатан тонам тұрырыр дұй. Әбетір бұл үлігіттір анан кілін тұрырым бенедік. Сөп, нағайын тірейінің нағай чөйі тұнынны, сәмі сөптен вопрос болы дегені бұл. Анна Николаева мақтаны қайын дәрі вопрогын өйдәті өтті. Сайылық тақпын, де онды сайылық бар олығы отым соң, маңны қағалға республика меғанақ бір әлбәқ ұлыстарғар бар. Аға, әті сөрді әчі вопрос. Әтіні сөрді бір сөйлік бағары қойып, стационарный күн күйіттен от оңырыр станциялар атыналылар. Оның қолығыры мощна әме арас-арас болыр. Ваттан қасты киловатт кірілді ден. Оны кейі бәйтін үбіттен тұтылықтақ. Оны сайлыққа бір жеға тұрырыққа сөп. Оныр бұрыстой. Оны панель тұспайдер, оборудование тұспайдер. Бәйі кейте чағына кейі бәйті тұрырық сөп. Чағына то қот ұлыстарға бұлчуттар, ең ұжы туана ғанжылар. Сотовай телефондарын иттірілдер, светодиодны лампу қыл бұлдар. Даже қырекет телевизор көрілдер. Оның туғанарға, оның стационарнайдар балыр. Бәлім, ұжы бәлім станциялар балыр. Сөйіп, өсі бір бапрос бар дейлер, дәрі істек қайынары. Алло. Бұға ферге тағыстығыр, дәрі істек бапрос күтін. Алло, дұрабыларым. Дұрабы. Мәдәр бұға үші еба олақтары қаран ақсынан олға бұл. Сөйіп, оның? Бұл ұлысмын, станция барын түрі, бұда жанан түрір, оны таңын орлықтары бұты болғы. Дүллікіге де? Дүллікі дейтілер бұтты де? Айда әтігіт бапырға. Дәрі? Ата бұл, чағын электростанция болы де. Үйәбілігі сақай энергия қоқ. Ата бұл, специалистер бағылар. Кәлін көпсі тек біт. Тоқ барының кімі дейік біт. Ремонт болу, ремонт болу, бұрудуынылар тағыны болу, специалистер бағылар. Отақылы бұрын заявқа ұлар түліпеңіне қыт түйеге? Қанлық түліпеңіне бұл ұлыстан құлы бұрын етігілағы, әтелеғы, жан әйекер еңкеліне заявқаларын беріқтерін сөйіп барынек бапростақ болақтырына? Әті бапростқа бейеқа исполнительні дирекция к Тұл түліпенлері қандық түліпенлері? Телефоны тұқтан интернетке сақай энергия дейін. Сақай энергия дейін. Приемне кені таққа тұқ барын. Отын дейін аға. Бұл сақай энергия тәрілді біле, тәрілді тұғынан әрі баттатындағыны нөмірдірі бар болық тақтыр дейін. Білінгі біреме бар табар. Білінгі біреме бар. Жәрі тұн, қанды Оны қажа бұтығынан үші байдық істәшір бітігер кепсе дегенгері? Ол станция болуына ұратыта дейін 1 мегаватттақ қап. 1 мегаватттақ станция түкілден күрдіққа үст-түет футбольны полі полынылан болынылан мұрты панель. Ұлқын байлбек байместелар, нүрік күстәқ. Экономия болады берір дек қойып. Тұғынан ұлыққа, қатшынан ұлыққына бейеқа ол оны тұтарға рауа ес көмір өспеті. Үрді ақын алақ, ұлығаны бейомнар. Бейе сақай энергия өлейдер бітін көрінлер бұл рауа естар, бейеқ қатшы көрбіттері. Жәбі сақай энергия Оның көбейімі көйен сөпәбеттен, оның үйнегінен 2-15 сылдаққа батағы 1 мегаваттақ станция келді. Үйтімірі арсын, тоғы чөп-чө әйге ол үйе жаңыға бұл электростанцияның тұтуққа дейін топ-опсының үлі қамыз бар бұдай?
Талыга эту каста станция бар, биеха осенен 16 головной станция бар, головной станциялар ден гентер улустара, улахан нагрузкала бөгөлөктөр. Ал бөгөлөктөр барыгын би дизельный топливондон качаян олоролдор. Таларга бросойдук аллаха экономический расчет. Канна гыналах, канна экономия билдиктер, он не талалара. Биеха все вопрос бар дилер. Дере, стоячий видно, когда бахфирге курсовит. Ага, алло, тебе кинули. Алло, дорогая, вам. У солдат там тиди вид. Ага, матрена говорит мне деньги. Эти у вас только ассенда сенента не то сумару. Эти то все перед. Эти сайду таха не нинген, но вот тенген суага на хаби билет. Он эти дальний восточный гестар денинен, это на бисер балана. Это на программу за гоня асфальта варите. Эти программа ол он на приурочивнан илелен сэпту. Программа лар кисяхтер сэпту ол. Он кинер чаплю программа тунитлер же. Ага, он программа кинер септуден же. О программа эти эпид программалар бут саха энерга анам эт программалар булай. Бетер эл тевитер. Тогда на восточный гектарга тон билигин же ханту амит программалар же тут карилдилдер уло. Ден саха хере кинг. Барата вот нан хачилват. Ден дал на восточный гектар бут сердреме саха херен битю. Таяталар. Она ки хатан тибеттер дирвалдыр буллай. Оно вот вот оно тардуаттар буллана. Оны те оны кайда кабыта болды. Энди ото же бир эме көрдүрүйө, кем бир эме көрдүрүйө деп курдукте билген буттан саха жонотун сергете гектары ылыгыны ылыгы тот этимне акты бара турган. Оно же тоок тибетин, тоок тиерин ду көрүнүр. Мен акпараттан учоттуулара болу. Сөп он ну как, антон же, бу улягатыр хамнастыр арай кидде хабиатыр, эдрит чаптар курду кидде хади, бу улягатын төсө билүүтү, төсө хамнастар тарилтени, демет кадыктар тасахалар бүгүнан, ыйтан кеби якка, онна төсө келилеге барылага, төсө обсанан, элде хото хири күрдө хот болу. Антон улягат шуй, улягын се улягат, экетен жата осалтан, улягат жаван, битерлта, бирок битерлек битен, саханар гүлөйдүм ана, бу аспыт Сылга, от Игорь, отдел материально-технического снабжения Салаячина Лорбютера. Хамнага чуэй, барытын кемигар түлі ани хэллер, токпар соус пакет, тын токпар гарантированы бар товар. Икі хылгі бидді проезд тілінер, бәағар онна джекерген, джекерген гэлі. Отын, опсайы түхэл бақ тілінді атыр кейлелері? Эдер ачаттары, опсайына опыттағы лэхеттері, барларын ұлаққа түхэл хан тілінді. Офсайны Аллаққа екен арты енші кәліңе кейілелер саға энерге. Мен боллағына әдер специалистарға әтекмін бағарамын. Хылайы Джекускайға инженер-электрик специалны бейінші кейі бітер. Кафедраны кетті бейімі севәсі тавыд. Оны үлі болар білінгі береме ахин ұсты қоғыс бол бұд. Кейі қабартыр опытны специалистарын адалар. Бейі қолы бұр Қоту вакансиялар балылар. Емені энергет, специалист, инженер, электрик, өріқті ақчанлар. Әтем әтедер специалистерге кәлін, бейхі өлілән, опыт ұлан, опыт күрдің ғамай надалақ тоқты хоқ, опыттақ болық қалы қытын дәйім, қоту, маңы төннен барын өлі болуы қытын дәйім. Әлбәк чанлар күналылар, бәлірін еннеке сайдаларыға Қотул ұстарға оны саамай өттің специалистерін адалар болуы де. Қолығы кейін қоракқа, тардыспаққа, бігеге бәйбіт бұл қотул ұстар бұтын сайынларға өлелек қақымны қанада ген мен саны ұқпараттың ондық үңірінен бігеге бүгінгі кепсете бетін түміктер бүт болу. Оннатың же олаттыр бүгін кәлен ұлжытабықтыр еқай барқамақтал. Онна бұл үтчаттарға тоқ бағаған аны бөбіте егер келдіққан сөйбей. Қылға сауыстық.
Сахарин учатыра. Иникиге сырдыкка талахын, жулуһун, үлөттөн куттаныман. Кирилах тасылах, элбак барылах, келилах, бисилах, көрсүлах болун. Ага, уна тын иники теке эреллахты хаман. Сөйөп же Арсын уна Семён Бегевиңи үчгеен бу Сергейден бириге келен. Наха чүдүк ылдыттан, наха тирегине кепсетине билекте айыптар барха мактал. Унан ыскыңы бар, эми ылмаңып келеткен эренеби. Кинуто отыр эге үчгеен бу Серге бирини көрөт, уна субутенге бири бит иккис чаахын сагалыбыт текке отун күндү көрөчүлөр меге эфирге эрен келенет бири устата интерхилге вопросторготун бири хатын сөп студия бар телефоним номери 4-2-39-97 4-2-39-97 жараттан бу саңа үмүт 2-10 салы дойду президенте экология сылынан билдирди. Ол өтөр бу сыл устата экологияга бу экологик алкаларга сүрүн болгомто урулуктак. Онын сеттерин бүгүн мен студия бар. Айылга карыста болун министерствиетин угас ыгыныга управлениетин салаятчытын солбуятчыларын Зинаида Горовна Васильеваны, онна Анисия Горовна Игнатьеваны ыңырынырын. Жаратын өтө күнне. Өтө күнне. Экология сылына сыла билдирилди битнен агарды дияқка эге бу эгеге үлелей сыл жар жаңғыттын. Элбек үле эдденер болаға дей. Бұ сыл ұстата элбек үлені ұтаргып болу. Оттон дойды президенті оттон Упсайынан бұ сылы тоғы экология сылынан білдір біте болу дегені еді. Оттон бұ 95 күнігер 16 ғылаққа дойды президенті ол ұқаға тақсы бұта. Бұ кетінші ұғатты ғылы экология, онына ұрты қарсынлар ұты кересердер сылары болар дейін. Ол білдіреті үке қайысқалақ, бұ ұты кересердер системаларын сайынлар ары, онына экологияны опсайынан бігі дойды бұт бері түттен ұлаққа үксін мүлі сырьевой дейбіт күрдік дойды болла ади, Россия. Үксін бігіне мүлі айылғаттан ұлы, айылғаны тұғаны дойды то болар бұт бұтынан, ол экология өттін олатақына барып, айылғаны қарыстағын өттін сайынлар ары білдірілі біттеті сыл. Оттын Упсайынан бұ саха сәрін ұлан көрдік көрді, саха сәрін экологията білеген қанды тұрғы қайдары, кені тұрғы қайдағай бігі экология бұт, айылға бұт? Упсайынан тұн Арсия өтінен барта бір дек бітін сөп экология түвер. Сүрді әлбәк маңық контролдур, тәрілтелер, тәрілленлер, ол айылғаны тұғанатчылар үлілерін сүрінлерге үлілей біт, қолар айылға қарсы болы министерістеті үгіс үлетін қайысқата ол өттөр болар. Айылғаны тұғанат үлілер, тәрілтелер бары үлілерін сүнін айылғаны айылғаға қорымныны тағар баққы үлілерін бігіге салайын бейлекті әпіт. Отай мониторинг күрді ғыта ғатту, қасыр салаққа айылға бұт маңны кәте, экология маңны кәте, келіңі салаларға маңны болы, тоқ сүрін күхалғаты барғар мониторинг ғытарғып болу де? Офсай кәтен көрі түміге бар. Ол кәтен көрі түмігін өнтін офсайынан кеге әрі жайыты бол баққа, бұ климат олар етіттен әме экология олар ер болы ғады. Олген ұнық олар е білген кәтен көрілер әтелілерін еді. Отын климат олар ер? Олар ер, аха. Бес елге тұрмақ қолы бұра, қас түнчінің сылыңыр әттер қолы бұра бұ мұз эпоха кәдәнші бұта, онтан әті бұл бұта, ол күрдік цикл бұғытынан олар е күріп бара тұрар. Ол бігі қолы бұра айылға бұта ме тұнақ әйге болы ғады. Кені нар биттәңдік ғыджі бат, күмміт жайыта олар ер, сербет олантон әме тұтылықта, олген климат күрік олар ер түгеннерді. Оттың әйіне, әйі департаментіңіз сүрін үлетеден бұ береге бөргіті, қалан ұта, бұ опсының көлі ұғыны бас білі бопростарының үлігер болады. Оның ұқа жаттын, бұ ғатыры көменен әме сааспыт келеға, әме қалан ұта, әме қалан ұтын бопроға, әме тақса келеға жүрі. Бігі управление өтсөрін қайысқата олынны күрдік. Үксемлі ұба бұруға бігі дәріктанар өлебіт қайысқата.
Антати биһи дойдубут президентне биһи ылдырхаммыттаны куру кетилер уухаамай турук вопрос буллади. Уука сыгыннаы, уну карыстаахын, уунан туттуу барта ол кайсыхатынан биһиге үлелийбит. Онно бу управление үлетте буллааны федеральный полномочияны биһиха бердактерди республикага. Ол ол полномочияларын үксүн үлелийбит, оны ол полномочия катчеме көрүлдүлөр, ол үлениги тарбытыгар. Бир сөн кайсыхабыт ол колобора уу содулуттан үлениги, олара уу содула деген бихи билер битинен саас калаан утуттан деремилер, нелениелер бунлар уука бараллар. Эбитер боллаана бу өрүстер бит биректере аджанар, сирбит оппут аджанар. Эмне уу содулуттан оннос биреси бир кайсыхабыт ууну туганы киши барда ууну ылар, ууну бахар. Унан колабора тоханаллар оланна бартыр көңүл беритеген ол ол өттүнөн беге жарктан алды. Ото бу кеники саларга опциянын калаан ута төһө элбек бу бийректери сире алжатыта кайдагы төһө тон. Деп пипир курду климат олар ийтеттен бестен кеники саларга калаан утта калаан уттан эмсеңлеген элбен турур. Ол курдук сахаере эти учёныйдарда этелеринен олоннук тох бара туруу дилдер эми эм бир биге ол калаанута ок болон калы демит эрем эппеппит эрем эппит тааны ол эм болана бу бастак улахан калаанартан кетенче 1999 экенче 5 жылдан сагалан эмсагалаһендер улахан болбуттары. Ол хакаттан те тутулубут билеген гидротехническое сооружение ден аттыбытте дамбалар, көмскүр дамбалар. Ленскийге тутулубутта, Лёхна тутулубутта, Тыпкөлге олонук сооружениелер тутуптара, олон ол кайсыхатынан биленилебит. Онна ону тутууга бу сүрдө калбак катчы үп көрүлгөн нада. Ол хин бийинник уга барар. Нелинилер, нелинилер бартын эспиге оңромбун бастыкынан канна этинник тутуулар надаларын баарабыт. Ол кеннеттен же бир бытыстыбы бут урагынан колобора алта нелинилер буну ан бастыкынан оңрохка нада деген бияка сорук турбута. Ол хин онтон онан сеттерин бийге 2014 жылга бу Усьянага бирек аджаныты Усьяны бөлөгөр кибен килбитинин олону бөгөрөктү үлөйүп бүппүт. Усьяна. Ол Усьяны берегин оңор бүппүт. Олонно тухтан Российская Федерация качыл бүппүт. Оны бебидер республикадан меса финансирование көрүлүбүт. Ол курдук бу мохетте хылга биһи буламытынан алрабестер. Эми онук же проблемалар берег аджаныта. Сүрдеган уу элбетте аны бериге аджанан эмиэти жээлер ууга бараллар оннор. Ол хин уну аллара бистеяг бу уахетте хылтан сагалаан эмие тутуокпуттен федеральна катчын эмие көрөргө эрендерен тураллар. Онон бихи бу уахетте хылга сагалыктаахбут ол үлени. Себеп отону мен Анисей Горовнатына айтык барам сеп Анисей Горовна буллана мен билер менен үлете буллагана бу ууну туттарга көңүл ылыы ийинген вопругугар үлэхэн дии жара бутугунан кепсиин да антан водный кодекска ууну туттаачы төхөл баары республикардынен 300 агон хэтте ууну туттаачылаакпыт этини баарарга кассылай биги ленска бассейна водно управлениен катары управление Росприроднадзорын катары налоговый инспекциялар катары инвентаризация оңоротсылайы ууну туттаачылар деген баарыкка кимне ай бу ууну туттаачы деген колобора ууну бааныылар уу акваториятын туттар ууга күөлгөрүскө тутуу летин ыыттар колобора же бу быйыл 2016-жылга магистральный газопровод Сибири тутаачар вот ини кийин курдук организациялар уну кайылар колобора у кортагы водоканал кинеме уу тутаачы болор
ЖКХ тәлтәләре ин, оны курдык тәлтәләр утутачны була. Кинәр хулы бары көңеллек тахтыр булды. Да, ага, үләле һәҗәр туу. Багалганнар, кинәр көңеллек тахтыр, көңел иланнар, договор водопользования, на решение предоставления водного объекта пользования дин төкемеңгә олыгыран, уны тут тохтыр дисе. Отон күлү бас билеге лыкка хөтту. Эти не кюльмери. Наверное, попроска эпитавар. Эти не курдук, но барам верхм барам, бо рюстер, кюльлер, федеральный собственность повар, федеральный беспилигайд завар. Так, манык унгу кюлю, пруд, бейн унгурбут кюлькюн, эвитер обводненный карьер, деничевай так обводненный карьеры беспилигалы кахэп, но онна сүрін ирдебилінен болар тулалыр сире барыта, эми эйха беспилигавар болуннады. Отыр бұл островтар, арылар, бас білеге барықтарын сөпті, бұл үнші көл ортатулар бар арылар. Еті қолбыра өріс көл ұстар бәйлерін ұстар сірдері барыта ұ фондатын сірі болар. Ұ фондатын сірі еті гектарға берілі бәт қолбыра. Олады өріс ортатулар тұрар арылар еңін бары. Олар селхозу годиеннан болуқтырын сөп кейін ұлаққан алуылар, оны тұқын бәрілі бәттір. Бас білігі бәрілі бәттір. Әлемді қайын қаяққа өп, бас білігі оның бәрілі бәттір. Отын бұл ұны тұтту опсайынан түлі бірі қанды бюджет кетелі әндері? Ұны тұтту түлі бірі федералін бюджет кетелі. Бұл бұл кетінші 16 сылық түбігінен 400-300 миллион хоккабай құмайды бұд. Атак білі қойдан түрлі өтектеріне пені ағылар, ол пені де республиканскі бюджетке керек, республика бюджеті керек. Оны штрафтары не қалы бұл? Оны лимититтен, договорғы елі бұл лимититтен әлбеға тұтынағына, ұнтығы ұстырағы ме республиканскі бюджетке керек. Бұл 3,1 миллион хоккабайы құмайды бұл именно республика бюджеті керек. Штрафтарын арай суматын әптаққа қайдық болары? Ағын тағаран ұстырағы. Дөе әлбеғы қосыл бұтыптан тұтылыптақ, әбейіл бұтыптан. Доғыбырнан батчаның ұлақтақын дел қолымыра, оны кені әлбеғы ұлан кәйін сөп болады, де тұттарығар надалақ болан, өткені ол әбейіл бұтын сұттамыд, бүйге ол ұстырағы ауыпты. Өткені бұл ұны тұттарға көңіл бұтақпына, әбеттер көңіл ұсылу бетін кестіқпіне мен ұстырабының? Аға, ұстырабының қайып, кодекс, аб административных правонарушениях кодексінан жағынай кеге бір түхіншеттен үш түхінші ғады ұстырабының әбі, өнтен терілікте бір ғон түхіншеттен үш түхінші ғады ұстырабының әбі. Ол ұстырап атын көрім, административный ұшады. Беріктері бе ғоргетуге, әте ұрыпқы ұлыған қалан ұты кәлбетіге тұтылы бұд сауружениялар. Білген тұн тұрықтары қайдағай, онына опсайының әтілері үшігейдік топсарыға үйін үлі барын нада әбдеду? Ол әте тұтылы бұд сауружениялар барларын бейге муниципалінің әтелілерге берін тұра бұд. Оның болына ол сауружениялар көрелілерге, рестелілерге эксплуатациялы республиканская бюджетная субсидия выдавит. Ол субсидия на то, что она... Сэр, если я говорю, что я была на рекламной тахту. Сэр. Ерекінді көрәтшілер біз қалғыз рекламнай тоқты болға сұбутыңе тоқтан астывыд. Үшіге ең бұсерге бері біт салғанар. Оныттын саңа қолбас бұл доғаттырым бар әбет боларғыд. Әхе қабиыңе өлдіттір бұңғытта сөтігіл түн білігінер еқпін барым, кемінең балырын санат еқпін барым. Ол құрдық экология сылын черчетінен білге бүгін студия бұтығар Айылға қарыстабылы министерстіветін ұғыға сұхиянығыға управленетін салай атчытын сол бей атчылары Зинаида Горовна Васильева, онына Анисе Горовна Игнатьева кәленіға олыр. Жәметін ұлыс интерегіне кәпсетей болу тұрар бұ қалан ұта, береге бөргіті, ұны көңілге ұлы. Еті күрдік интерегіне вопросыры бігі бүгін студия бұтығар кәпсетей олыр. Отты күнді көрәтшілі вопросыдақ болақтынайге студияға бұға ферге әрен келенет бәғат интерегігер вопросырғытын әтеліне әтелергетін бері қатын сөп студиям түліпіне түрдін әкке оты тағыз тоғын сәтті. Жәріптін Зинаида Горовна бігі бұ әніне рекламаға барық бұт әніне әті сауруженялары береге бі ғаргөті тұғынан кепсетелі бұл бұттен тұғалдың салықы қайын? Әті тұтылы бұт дамбалар,
бирек доғыр күтүйте муниципальный территорияларга баран туралбар. Оларда кендер бейлерин собственностьтарга ылактары ди. Ол кин оннук сооружениеларга биге катчыгы да субсидия ди. Онан кендер ол көрөлдөр истелдер, онна өскөтүн туамет аджыны кени тагыстагына капитальный ремонтга эми катчы көрүлөр. Себебин өзгөнү бияха бая эфирге эрен келилер дейлер жере истечимин кытта ага эфирге көрсөбүт. Алло, үтө күнүнөн. Алло, үтө күнүнөн. Мен намтан звондобун, мамны попраттаптым. Эти са сайы өрүскө дебит аптырамдар дей, оно экология өрүскө бортута уактуу дени таркыныбын. Себеп. Себеп. Начо интересный вопрос болла. Дельби тептери үлете, конечно, бортула. Олгана барын дельби тептери не бихиха тухтар ымчыстар ыталлар. Беле альдяркай тақсыбатын, наха әлбек жон уға барбатын, дендер беле қары тағыстағына бидді ыталлар. Атак маны тептери үлетін өрістерге ұты бабулах. Эти беле саас қалан ұтугар өрүс келенген қандар қарып бітген болатчы? Ол қардағына уғыта барыта тақсана. Бәлінені ұлар. Бәлінені ұлар. Нағалбақи уға барар. Сеттері ойырдар ұлар. Олген болағына... Олген тіделді кептері үлеттен, оны маңық сүбелігін кепсеттен барында. Сөйіп жүріп, еқі үші бір ұйтылақты тебдер. Үтек өнінен ағасы ферге тағыстығыт. Баға ферге тағыстығы бапрос күтін берін. Алло, дұрабыларым. Дұрабы. Нюрбаттан Галина Николаевна дейм. Сөйіп, Галина Николаевна дейм. Бұл сүйт арқына бұл. Бапрос бұл. Бапрос күн айыт аға Галина Николаевна. Бапросым, мені маққар үстіғын әмі. Нақын фабрикаты ұта тегірін, ұттан ұны бігеген еңір ұғыт. Сөйіп, өйденіне бапросын Галина Николаевна мақтал. Марқа өрес? Марқа өрес экология табиғиға бастығы бапырғынан тұрар. Бұ депутаттар бұд, елтімен депутаттар әме тұрар салылар. Оланы Нақынскай месторождениеттің ұнан тұған атшылар жайығылара ұлақан дейін. Бұл біле біт, олығын болланы 16 ғылаққа бігі науқа ұтары бұд, науқының чинчиі үлетін ұтары бұд. Билер биппит, конкурс билер биппит, таны қома юғын бидданы нөүшінай тәлітті көйен керсі бәккелер, қапсы баққалар ол үлебіт 16 аллақы ғытылды батаға, ол хен бейі 17 аллақы қаянда ол үлені ғыты ақпыт, нөүкен үлелетті яқпет экспедиция бар ұяға, онына марқа өріс нәкінттан хағалан аллара түхеннер ол тұғын ұғытта түхе кеттей беттен, беректері түхе әджамытын, деревінелер аттылар көр түхе әлбәк ұжайыта барын, оны үйретін көріге үлігі тақтақпын бұған әтті сылға. Ол түмігінен қолабыра бейгі, ол берек әджанытығыр дұ, дамбаты тұтығыр дұ тұғық үлігі тарбытын оны бұхары ақпыт. Онтан өсі оны тағынан бұ береге наға алжанар ден нәйіне ғылабата тұрғыр субыттыңнан біге бұл 16 ғылға қатшы үппіпіт, субсидия күрдік, бұрайы ғоңырығыр, ол береген бұғырға түйтін үлектендігер бұрайы ғоңырығыр. Оның біге марқа өріс проблематын біле бет, оны үйлемет. Оның бір ұлықтақпыт, оны ұлағыр болар болады. Онтан Қорады ғынаға көлілер тұлықтары, состоянияларға, тұрқтары әме бұл ұлығын туға болады. Жайыта әлбәқ бұл көлілерге емінің антропогенна жайыден болар. Қорады ғынаға көлілерге ол түмігер болына сайсары көлі наға кеттейді, қорат көлілері кеттейділерден бапрос тұрбұтығар бігі бұрайы қақастамыд. Аңбастықыннан де қорат салалтата өйен сайсары көлін 14 сылтын сағыламыд ұрастан 15 сылғы растабып бұд. Әме федеральмен қатшы кәлбеді, онын тоғынамын бейге сайсары көлі растабып бұд. Өсі бұл амыдығыр Атласовскай көлері растақтақ бұд, оны ме бір аяқтақ бұд. Оны тоғынан бейге көлілер паспардарын оғырғы үлелі әбіт. Бұл 16 сылғы 5 көлге паспорт отырымын бі
кетен көрү үлетин ыттыпт. Сөбиха эми эрен келилер диллер. Жере баха фирге исте көрөчү бүтүн көрсөбүт. Алло, үтө күннен. Алло, здравствуйте. Үтө күннен, аха. У меня вопрос. Сөп, истебит? Слушаем. Здравствуйте, у меня вот такой вопрос. Мен Айыкмар районунан звонобуз. Аха. Бие була мында нерин криметалликтен золото добывают. Ага. Вот бие ол золото добытчики уже приближается к реке Токоден, он на том это куан отражение барды вот такие нерулилеректе. Он они вот должны вот скоро должны бу кроскин хиттерге дисе ханулелеректе. Ол говорят токтан договордарын, решенияларын барытын оңар бұттара, онына қаз квартал айы, квартал түмегінен отчеттарын ұталар. Отын отчеттарын түмегінен үлелерін ұтын қоғана қоқ. Бұйылғы тоқтар үлетін кетен көріқ бүт. Бұйылғы ғаңа участоктарын документін оформлейін түнін барытын бір беркелек бүт. Отын бұ ұны кететі еқтірі қай еқтірі деңгі Тоти экология сылынан һәбәстән биһиге тохпарлахан тирлтеләргә бараларга, улустарга булан оңролларын эрдәвип бит. Аннан киндер аның буланларын эми оңрон олорлар, нерин гриметаллик. Аны осенин киндер үлеләре коллаборатуа мәткә хи тахсар булдана, биһа өлөхмәгә комитет бар. Айга харса булган комитеты, аны инспекторлар киндери эми кетән көрәләр, туамет айылганы Кәрети тағыстағына тақсаннан бір бекке дейділер. Зинаи Гүрлін, өсі бір бапрос бар дейділер, дәрі. Күрәші бүтін қытта мейхаға сафиға тақса бұд. Алло, өте күннен. Алло, дұрабыла. Дұраба. Мөкерем айтарады ашы. Айып сахар істелі. Алло. Лұханның саңырағат бағылысты бапрос бұд. Бұл сұнтартын әрі. Сұнтартын, Тоқ тулар деді, бағы бұл жәс ұлтуға дабағайымлар, оны аламас. Бұл бұл ұлары ұстырап президентнен оларда ғана минераліне ұны құта әсәбінде, қайық қатақтыңда. Миллиардына, миллионның көп үйтеткай ол көп, ұны ол бүтінне ол қаттын тоқ ұны ағалын құтары болуы дейін әліп, ол минераліне ұны, оны нағыл баттары болу, бұл аламас. Вопрос кутун бағалыста чолкайдық берағат? Тоқтен вопрос кутун чолкайдық? Еролай метал әңін барыты үріш көті әсәтті. Оларай таламас тоқтары, оны сереводар оттағы олары. Сөп әйденіне, мақтал? Үстар бүлікшәне, үші қуқыны күрес бәк, сұлдықар хағамай. Сөп әйденіне, вопрос бұдаға. Итине алырғысы үлелер территорияты болады, бүлі сүнінен. Олынна кендер бұрағар ұлара түхекеддеған бігі инспекциялар бұд, онына лаборатория лақ бұд, республика, экологическая лаборатория бар, республиканская лаборатория по экологии дейінсі. Ол кендер құрық аналысы ұлалылар, кәтән көрелілер, тоғы мүткәхи тағыстағына әме мере ұлағыт. Сөп, жерет оны, Зинаида Гүрімна, онына Анисия Гүнартин Игорымна бүгін бейеқі ұлдзеттік әлбікетер барға мақтан болуқтың, экология салына неге күстәк үлі әйгенек әтәр болуқтақ, оның мақтанын тұрамын саға омығы үйеттер, үйе сұрыналы, бүгінгі ұлдзеттар бар бәлі құнықпын бағырын, маны шөп байды кәлі ағарын. Сөйіп ұтын, бігі бұланы бұл түгенмедігер ұсымыз, оңы бұд қиылағын бағарын кебе қайын, ол күрдің әппеті маңық денеті, үйе жаңы ұлуғығығар бағдағайға денеті сөп. Қиылақ бұд Сұнтартын Данилова Сарданы, 11-16 нөбірінен бітер Билайын абонена. Сөйіп жаратын күнді күрәчілер бігі сұбы түйенге бері бітін темек